Pemirsa Pikobet Indik Lu sayan mewah keruruhang pemargi oleh pemerintah daerah. Risampun TPA Sente ring Desa Pikat, Kecamatan Dawan Klungkung, ketutup. Sios punika tol center ring Karang Dadi sayan mewah ngolah lu. Rauh makin kewentenan TPA liar sayan akeh ring sisin margine, kramening utang lu raris kebakar, saning awinang akeh asep ring margine. Silih tunggil genah TPA liar wenten ring jalan di Setoja nuju bypass Profesor Ide Bagus Mantre utawi nuju Pura Klotok sawilang rahina kuentenan nyani sayan jimbar tur kuentenan lu sayan akeh kantos kesisin margi agenge. Duaning sampun kepasang papan tanda larangan buang sampah sembarangan ring genah inucap nanging krama kantun ngutang lu irike. Kahanan sekadi punika taler kepanggih ring sisin margi ring desa Takmung miwah sawetara desa Tiosan ring kecamatan Banjarangkan. Wenten krama saning ngutang lu ring sisin margi raris kebakar saning ngawinang asep punika mawasana kaon majeng krama sane mentas. Anggota DPRD Klungkung Komang Suantara Mausang Pikobet inucap kekantenang pikobet anyar santukan wenten polemik TPA Sente saneten kedabdabin becik. Selami pikobet punika durung karuruhang pemargi mejanten sayan akeh kuentenan TPA liar. Sedurung nyane Kepala Dinas LHP Klungkung Inyoman Sidang Mausang, selami puniki utsaha nampenin lu ring TPA Sente kantun ngarepin piambeng santukan alat berat rusak. Pai ketandani muatang pangupaya antuk nyelang sareng Pemprov Bali ring kuentenan alat berat. Tios punika pai ketandani sampun merencana antuk ngelaksanayang pengadaan alat. Silih tunggil nyane ring TPA Sente merupa pengadaan alat berat eskavator mewah ring tol center pengadaan alat pemilahan Mangde pemilahan sida digelis ke Markiang. Pengadaan alat-alat inucap ke Aptiang sampun wenten ring bulan Februari war sekali tali 4 likur. Bagiarte Bali Pos Nguningayang.